Dasha cantando Frozen. Así no hay quien trabaje. ¡Suéltalo! ¡Suéltalo! Dasha, no puedes estar gritando todo el rato con la cancioncita de Frozen. ¡Que estoy trabajando! ¡Uy! ¡Siempre igual! ¡Pero sí, la varita mágica de Elsa! ¿Pero para qué me la habrá dado? ¡Ah, ya sé! ¡Para que juguemos a Frozen Challenge! Así podré congelar a mi papi Sergio cada vez que no me deja hacer cosas guays. ¡Gracias, Elsa! ¡Eres la mejor! ¡Hola, chicos! Soy Dasha y esto es Animadogs. Estos trocitos de manzana están riquísimos. Papi, ¿me darías unos trocitos? ¡Porfi, porfi! No, Dasha, estos trozos de manzana son mi merienda. Tú ya te has comido tu comida hace un rato. ¡Para adentro! Pues si no me quieres dar, ¡congélalo! ¡Vale, a comer! ¡Jo, qué buena está esta manzana! ¡Qué suerte que no se haya congelado también! Dasha, sacamos de aquí. ¡Wow! ¡Vaya globo más chulo he conseguido! ¡Me lo voy a pasar en grande! ¡Toma ya! ¡Uy! ¡Uy, uy! ¡Que se me escapa! ¡Toma ya! ¡Toma ya! ¡Papi! ¡Yo quiero jugar! ¡Anda, déjame! ¡Va! ¡Un poquito! ¡Solo un poquito! ¡Venga! ¡Porfi! Ni hablar, Dasha. Con tus dientes podrías reventarlo. Y entonces me quedo sin globo. No, los globos no son para perros. ¡Ya estamos otra vez! Pues si no me dejas jugar, ¡congélalo! Pues ya está, congeladito estás más mono. ¡A jugar! ¡Yujú! ¡Sí que era divertido, papi! ¡Toma ya! ¿Has visto? ¡No lo estoy rompiendo! ¡Sí! ¡Esto es lo más! Dasha, me las pagarás. Está dormida y la varita está allí. Tengo que conseguirla como sea. ¡Ya te tengo! ¿Pero qué pasa? ¿Pero en qué me he convertido con estas manitas y esta nariz naranja? Pues te has convertido en Olaf, un muñequito de nieve bastante mono, la verdad. Eso te pasa por querer robar la varita. ¡Es un muñeco de nieve! ¡No! Animafans, si os ha gustado este reto y os gustaría que os trajera más, dejadme un like para que lo sepa. Activa la campanita para que os pueda avisar cuando suba vídeo nuevo.